ma tā upo e fitu, o mea whaingata e tutupu i Israelu. Ua whapea ona whaailoa ina mai a te au ele ali o Yehova, whaauta, na ia whaatupu ina o se a kerise i ona whaato a tutupu ae o le vau muli muli. Whaauta foi, o le vau muli muli ia, a ua mawai atu sele sele ngā mutia a le tupu. Ona ole ina uma, ona a ai o le vau iti o le whanua. Ona o whapea atu wai lea. Lea li i Yehova e. O te ai o iantu ia e wha amangalo mai. Petu la i a te ai a kopo, a ua vai lava ia. Ua sala mo Yehova i le nā mea, ua whapea mai Yehova, e le o. Ua whapea o na whaailoa ina mai a te au e le li o Yehova, whaauta, na wala au atu le li o Yehova ia tauia i le afi, i le ua whaaumatia le moana tele, ma whaaumatia i le tasi mea. Ona oufa i atu lea, lea li i Yehova e, o te ai o iatu, ina so ia. Petu la i a te ai a kopo, a ua vai lava ia. Ua salamo Yehova i le nei mea, ua whapea mai lea li o Yehova, e le o fo i le nei mea. Sa whapea o na whaailoa ina mai e ia i a te au. Whaauta, ua tūlea li i le au patu sao, ua iailo na a aole fua whaatautau. O na whetalai mai leo Yehova i a te au. A mo sae, se a ea se mea ua e iloa. I le ua au whapea atu, o le fua whaatautau. O na whetalai mai leo lea li i, whaauta, o te tuu se fua whaatautau to tonu o lo unu o Israelu. O te lea toi sopo i alava. E whaatafuna ina mea mawalulunga a Isaako. E whaatafuna ina fo i malu malu o Israelu. O te tūla i atu male pelu le a inga o Yerepoamo. O na alu leo le fe aua a masia leo si taulanga pe teli a Yerepoamo le tupo Israelu. Ua whape atu. Ua fōwale a mosa i ante o ile a inga o Israelu. Ua lela va ono sa ile nuu i ana upu uma. A wa ua whapea mai a mosa. E maliu Yerepoamo i le pelu. E matuata ita ina Israelu whaatangata o taua. Ailo lantou lava lau ele ele. Ua whapea mai fo i a masia ia a mosa. Le tangata va a ie, aluia. I nā sola o i le nuo iuta, ma e ai i le mea, ma vavalo ai. Ai aue te toe vavalo i peteli. A wao le malu malu le o le tupu, o le maota fo i o le tupu. O na tali atu leo a mosa, ua whapea atu ia a masia. O te le se perofeta au nei. O te le se atali fo i o se perofeta. A o le fanga manu au. Ma le ngalue i suka moru. A ua avea au e Yehova. Sa o muli muli le lafu mamoe. Ma ua whapea mai Yehova i a te au. Aluia. Ia eva valo ilo unu o Israelu. O le nei. Ina e whaalongo mai ia i le afionga Yehova. Ua e whai mai. A ua leva valo ia Israelu. A ua fo ile tautala atu le a ingo Isaako. O le mea leo lo whapea mai a Yehova. E aveala wāwā ma whawhine whaita anga i le a ai. E pā ufo i le pelu o wantali i mo wā whawhine. E vai ina i le fua lo whanua. E oti fo i oi le nuu leanga. E matua tā whea Israelu ailona lau ele ele.